Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ lawˬ le, ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ไลฟ์สด te a le. Nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha chi miˬguiˬ hk'oˆ tawˆ e poˬ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le le, teˇ hkui te tawˆ haˍ le. A hkaw-anˬ lawˬ mehˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le. Htawnˍ hpehꞈ-aw laˇ. Htawnˍ hpehꞈ-aw laˇ, tawˆ e hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve le. A hkaw-anˬ lawˬ a shaˍ le. A hkaw-anˬ maˇ lawˬ k'o, hk'e mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ tawˆ e k'o, a teˇ nyi nawˬ hui lehˬ, sha hpawˇ maˇ cawˬ law k'o, oˇ, saˍ laˍ caˬ hkaˉ po leh, saˍ laˍ ma na hkaˉ po laˬ leh yawˇ awˬ ha kaꞈ oˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hpehˇ tawˆ laˇ law. A nyi g'a te cawˇ k'oˆ laˇ, ngaˬ nyi maˇ k'awꞈ hpehꞈ-a mawˬ. Yoˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ law k'o a hkaw-anˬ g'a lawˬ ve le. A hkaw-anˬ lawˬ ve le. A hkaw-anˬ k'oˆ ve, nawˬ hui cawˇ g'a lawˬ hkawˉ sheˍ laˇ. Nawˬ hui lehˬ awˬ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, teˇ baˬ g'a mui a ve, hpehꞈ-aw k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e te hpehˇ tawˆ e ve, hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ taˍ a shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ hpu daꞈ mawˬ daꞈ k'o le, yaˇ miˇ ma law k'o สวัสดีค่ะ k'oˆ ve le. Hawˉ hk'aˇ paˍ law k'o สวัสดีครับ k'oˆ ve le. Peuˬ daꞈ kuiˬ cawˬ ve chi hk'e ครับ k'oˆ ve hawˉ hk'aˇ paˍ, yaˇ miˇ ma k'o ค่ะ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ ve chi hawˉ hk'aˇ paˍ ve tawˇ hkawˇ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma k'o สวัสดีค่ะ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ tcuhˉ g'a peu ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ ve awˬ liˇ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, ngaˬ hui maˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ naˉ. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ htaˇ k'o, aˉ hk'aw yawˇ ve awˬ taˇ hk'oˆ taˇ vaˇ k'o, oˇ suhˉ k'oˍ hk'aw te ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ law k'o hk'e Facebook leh oˇ ve YouTube awˬ hk'aw lo te ve ngaˬ nyi aˉ hk'aw, ngaˬ nyi aˉ hk'aw สวัสดีครับ สวัสดีครับ te sheˍ k'o, Laˇ huˍ hehˉ paˍ liꞈ ka bvuhꞈ ma k'o, 你好 k'oˆ piˇ ve le. 你好 le, 你好吗 le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a k'o, hehˉ paˍ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la k'o, g'awˬ ma puiˉ-oˬ. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ hto laˇ haˍ le. Ngaˬ awˬ to awˬ le na hkaˇ bon meh ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ Laˇ huˍ awˬ meh law k'o, awˬ lawn peuˬ yaˇ miˇ ma law k'o, naˍ le, naˍ faˆ, naˍ lawˆ, naˍ laˇ le, naˍ daꞈ hk'e te meh ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ na hkaˇ bon le. Bon k'oˆ ve chi awˬ daꞈ ve awˬ bon naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, na hkaˇ bon meh laˇ taˍ ve yoˬ le ngaˬ awˬ to. Ngaˬ awˬ to k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ hk'e neˬ haˍ miˇ meh ve, yaꞈ hk'aˇ, oˇ, Kaˇ laˇ miˬ k'ai leh awˬ hk'e Laˇ huˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve le. Nyiˇ mvuhˇ miˬ k'ai ve, awˬ na teˇ miˬ leh hawˉ teˇ miˬ hk'e caꞈ poˍ nyiˇ hkeh k'awꞈ chiˇ k'ai ve, oˇ kaꞈ gaˬ leh awˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ miˇ ma na hkaˇ bon meh, nawˬ kaꞈ caꞈ hkaˇ bon meh hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh oˇ kaꞈ k'ai leh awˬ pa teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ, yaˇ paˍ yaˇ paˍ shawˍ laꞈ k'oˆ ve, nawˬ yawˇ yaˇ te laꞈ ceˇ. Yawˇ hk'e Laˇ huˍ a gaˉ yoˬ. Hk'e k'o, chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chaw hpawˇ, awˬ na miˬ yaˇ ehˉ ve yoˬ. Chaw hpawˇ yaˇ ehˉ ve. Hk'e te leh oˇ Laˇ miˬ teˇ leh oˇ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ a yawˇ k'oˆ leh, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ kaꞈ caꞈ hkaˇ bon meh, a pa tehˬ tehˬ maˇ heˆ kaꞈ a pa te ve yoˬ mehˍ hk'e k'oˆ laˇ leh kaꞈ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi shawˍ caˇ laˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'e le te shawˍ leh haꞈ laˇ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ teˇ hkui lehˬ nyi chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve le, meuꞈ keu k'o shawˍ lawˇ teˇ ceh ceˇ le, mvuhˇ nyi k'o ha pa teˇ ceh ceˇ, hk'e k'o caꞈ hkaˇ bon k'o na hkaˇ bon teˇ ceh. G'uiˬsha oˇ hk'e te hpanˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le, awˬ meh kaꞈ hk'a hawehˍ te meh ve, hawˉ hk'aˇ paˍ k'o caˬ k'oˆ ve le, caˬ laˇ caˬ mvuhˇ caˬ hteˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ le g'aw ve hk'aˇ suh le, to nuˇ to shaˆ 12 hkeh le, teˇ jaw k'oˆ ve hk'aˇ suh, awˬ nyi awˬ haˉ to nuˇ to shaˆ 12 hkeh awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ, paw a k'o caˬ hpeuꞈ na hpeuꞈ meh ve le, caˬ hteˇ na hteˇ meh ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ meh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ suhˍ taˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ meh jawehˬ peh jaˇ k'oˆ ve le. Caˬ faˆ meh k'o awˬ leuˉ ca k'awꞈ caˉ keu hk'e ve, caˬ hpuiˇ meh k'o awˬ leuˉ ca k'awꞈ keu hk'e, oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e taˇ te le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e, taˍ nehˬ ve taˍ yawˆ ve teˇ caˬ shu taˇ te piˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, shu teˇ g'aˇ leh uiˍ a te laˇ g'aˇ hteꞈ shu tu piˇ a le, Hkriꞈ yaˇ tcuhˉ tehꞈ teˇ caˬ taˇ te mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ hk'a le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ chehˇ k'ai peuˬ ve teˇ hkui oˇ htaˇ k'o, chaw dawˇ awˬ hehˉ paˍ miˬ chehˇ chehˇ a ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ, laiˉ miˬ gaˬ k'ai-oˬ. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi, Shu ve mvuhˇmiˬ uiˍ ve laiˉ kaꞈ ve k'awˇ laˇ k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ cawˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ nyi sheˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ law. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ awˬ ha htawnˍ leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ la hpawˇ k'awꞈ te tuˬ ve chi hk'a leh te piˇ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ tawˇ teˇ hkui na laˇ gaˇ ve, ngaˬ g'a oˇ ve, ngaˬ k'awꞈ tawˇ teˇ hkui, shu g'a nawˬ htaꞈ tehꞈ hk'aˆ bon meh laˇ ve, na hk'aˆ bon pa taw htaꞈ nawˬ tehꞈ hk'aˆ bon meh laˇ ve, shu g'aˇ tiˉ leh g'aˇ tiˉ leh g'aˇ peuˬ ngaˬ tcuhˉ nyi g'uˇ laˇ. Ngaˬ tcuhˉ nyi leh yaꞈ hk'aˇ baˬ dawˇ leh meh laˇ-oˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ chi a, caˬ hk'aˇ bon na hk'aˇ bon cawˬ meuˇ hk'aw chehˇ leh, g'aˇ k'awꞈ tcuhˉ ve kaꞈ, awˬ maˇ g'a mawˬ jaw le. Oˇ ve g'aˇ nehˇ teˇ k'o g'a te leh, g'aˇ nehˇ teˇ k'o g'a leh awˬ le. Oˇ hk'aw hk'oˆ k'ai k'o shu piˇ laˇ ve le. G'aˇ kaꞈ piˇ laˇ, awˬ kaꞈ piˇ laˇ, caˬ hk'aˇ piˇ laˇ hk'e ve, yuˬ laˇ leh k'awꞈ dawˇ leh g'aˇ nehˇ te leh ve mvuhˇ hk'aw le. Hk'e k'o le, chi teˇ pawˆ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a shaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve awˬ g'uiˇ g'aꞈ ca la ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ la maˍ laˇ taˍ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw le awˬ hkuiˉ puiˍ law k'o chaw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ ca hiˉ la ve le. Nawˬ hui geh awˬ Laˇ huˍ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la kuiˬ awˬ te awˬ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ lawn ca na la ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ laˬ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, Laˇ huˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a kaˇ ve le. Iˉ cuˬ ko taˍ leh le, tawˍ k'uˉ ceˇ le, pa kehˬ ceˇ le, caˬ piˉ nehˆ ceˇ le, caˬ piˉ nehˆ faˉ chaꞈ le awˬ lawn hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve caˬ tiˍ na tiˍ awˬ lawn kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hk'a biˇ cawˬ law. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve awˬ lawn Laˇ huˍ ve awˬ lawn k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e leh le, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ k'o k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve chi tiˉ pehˆ hpawˇ laˬ ve k'oˆ le. Ka doˆ teˇ k'o maˇ gaˬ sheˍ naˉ chi k'o laˇ chaw gaˬ la. Ka doˆ teˇ pehˆ te leh chaw teˇ hk'aˇ laˇ chaw chehˇ pehˇ jaˇ k'oˆ la pa taw chaw gaˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o hk'e k'oˆ htaˇ k'o, Laˇ huˍ Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ k'oˆ la leh oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ gaˬ ve le. Shu a hk'e le k'oˆ maˍ laˇ ve aꞈ kehˉ leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh k'o, k'oˆ sha jaˇ ve k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai ga ve le. Oˇ teˇ hk'aˇ, a ngaˇ ca hk'aiˇ ve, a ngaˇ chi ma ma cawˬ ve k'oˆ laˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkeh hk'aˆ maˇ g'a, ngaˇ peh jaˇ kaꞈ hk'aˆ maˇ g'a laˇ ma te lo uiˍ jaˇ leh tawˆ e peuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ gaˬ k'o maˇ mawˬ a maˇ ca te nyi a k'o maˇ shiˍ ve le. K'o k'oˆ k'ai maˇ g'a naˉ chi a pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hpawˇ laˬ ve k'oˆ k'o, chaw hpawˇ g'a ca g'aꞈ nyi la ve awˬ hkui g'aꞈ chaw la ve naˉ, hk'e k'o chaw hpawˇ mawˬ a k'o leh teˇ pawˆ leh oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ laˇ cha mvuhˇmiˬ chi hk'e k'ai ve law mehˍ. Paˍ naˇ paˍ liˇ k'oˆ ve chi hk'e k'ai ve, yaˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e naˍ po te kaˇ jaw leh maˇ shiˍ yaꞈ hk'aˇ chi hpawˇ lehˬ mehˆ suhˍ hk'a biˇ g'a mawˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve chi ngaˬ hui chaw hpawˇ ve Laˇ huˍ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ hpehꞈ ve le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ le piˇ laˇ ve le chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ hpaˍ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Hk'e k'o mawˬ k'aw ceh k'oˆ maˍ law k'o, leuˆ e la ve le. Hkui hteˇ poˬ e k'o teˇ hkawˇ leuˉ la ve le, aˬ ma te hkui le maˇ biˇ la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shoˍ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ le. Laˇ huˍ ve awˬ lawn kaꞈ hk'e te leh chi teˇ pawˆ awˬ hk'e, hk'aˬ hk'aˇ bon na hk'aˇ k'o, taˍ leh awˬ kaˍ nu ve Australia awˬ taˇ nyiˇ yaˇ k'oˆ le. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a chaweh kaꞈ oˇ ve miˬ guiˬ oˇ ve teˇ maˇ miˬ yaˇ awˬ ta te la leh, k'awꞈ la leh hk'e te leh chi oˇ ve miˬ guiˬ hpu tcuhˉ pehˇ tcuhˉ taꞈ ca k'awꞈ chaw la ve ceˇ, piˇ tiˇ hpu yaˇ awˬ guiˬ choˬ kaꞈ taˍ k'oˆ leh, oˇ pa taw htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a te maˇ leh laˬ taˍ ve le. Yoˬ, yoˬ. Teˇ pawˆ nawˬ hui choˬ gaˬ-oˬ law k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ hui choˬ gaˬ-oˬ law k'o, shawˉ teˇ pawˆ law k'o, miˬ guiˬ oˇ ve tcuh yaˇ hk'aˇ yaˇ, piˇ tiˇ shu, piˇ tiˇ hpu yaˇ le, piˇ tiˇ hpehˇ yaˇ, ha lehˬ jehˬ daꞈ laˇ. Choˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ. Awˬ guiˬ ca k'awꞈ chaw la. Ha lehˬ jaˇ le, haꞈ yuˬ laˇ ve. Oˇ ve meuꞈ tcuhˉ chaw hk'e le hk'a dehꞈ, g'a chaw ve le. Chaw hk'e le hk'a dehꞈ k'awꞈ te chaw la. Ngaˬ hui choˬ Laˇ htaˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ, chi ma chi ma, tcuh yaˇ hk'aˇ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi le, hk'e ma hk'aˇ chi ma cawˬ ve, hk'e te leh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ la leh, nyi ma hk'a te laˇ, a htoꞈ kaꞈ laˇ k'o, nyi hk'e laˇ k'oˆ ve, oˇ ve mvuhˇmiˬ ce teˇ kaˬ, oˇ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve k'o nyi hk'e laˇ, oˇ ve nyi hk'e laˇ k'oˆ ve teˇ kaˬ yoˬ law k'o yaꞈ e. Hk'e k'o, muiˬ chi le awˬ ti chaw laiˉ kaꞈ k'ai ve le. Muiˬ ti chaw zuhˬ jaˇ heˆ leh, laiˉ kaꞈ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ peuˬ teˇ kaˬ tiˉ cawˬ ve heˆ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Awˬ ti law k'o le, laiˉ kaꞈ k'ai ve naˉ zuhˬ jaˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ peuˬ law k'o teˇ kaˬ tiˉ maˇ heˆ leh, muiˬ chi awˬ ti teˇ kaˬ tiˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ ti toˇ k'ai vuiˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'ai vuiˇ a k'o, awˬ g'awˬ hk'aw laˇ k'o g'aꞈ chaw laˇ k'o awˬ ti geh awˬ gaˬ la ve le. Oˇ hk'e le yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ ti chaw kaꞈ cawˬ ve law le. Awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ naˉ, yaꞈ sheh htaˇ maˇ g'a k'oˆ peuˬ ve le. Oˬ, paˇ awˬ le, Saˍlaˍbiˍyaˍ miˬ, Awˉtaˍliˇyaˇ mvuhˇmiˬ ceh le, Awˉtaˍliˇyaˇ laˇ, yoˬ laˇ. Awˉtaˍliˇ mvuhˇmiˬ. Awˉtaˍliˇ mvuhˇmiˬ le, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Awˉtaˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'ai vuiˇ jaˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ taˇ la leh le, ngaˬ hui te maˍ laˇ piˇ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e shu miˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ maˇ leˇ leh le, yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hk'e, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'uiˬ bon la mvuh la tuˬ awˬ lawn teˇ g'uiˬ maˍ laˇ chehˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ a dawˇ a gaˇ k'oˆ ve naˉ le, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh yaˇ nehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon buiˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ tawˇ yaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ piˇ le, laˇ shehˍ htaˇ piˇ a heˆ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'o, k'oˍ laˬ htaˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e, aˉ po aˉ loꞈ k'awehˇ te ve k'oˆ ve awˬ cawˬ ceˇ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a te yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw laˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htawˇ hk'e le maˇ hpehꞈ la, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ awˬ ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kuiˬ tcuh kaꞈ teˇ ceuˬ naˇ le, maˇ gaˬ jaw maˇ te jaw ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui tawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ tiˉ k'ai maˇ gaˬ la le. Oˇ a ciˉ cehˇ ve a te leh awˬ hk'e k'awꞈ gaˬ la ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ tiˉ k'o, chaw mawˇ k'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ tawˇ maˇ shiˍ, tawˇ yaw kaꞈ, Laˇ huˍ tawˇ yaw kaꞈ chi k'o, a nyi k'awꞈ yaw la leh k'awꞈ yaw kuˇ la ve aˉ suhˉ htaˇ taˍ yaw htaˇ hk'e k'o, hk'a dehꞈ maˇ yaw g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ve chi teˇ geh chehˇ k'o, maˇ hawˍ kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ geh lo cawˬ ve. Chi ve chi, a shu a kaꞈ ve maˇ taˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ hk'e te cawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi nawˬ k'awꞈ nyi nyi, k'oˆ a tawˆ taꞈ tawˆ taꞈ ve, a ceh maˇ taꞈ k'oˆ maˇ cawˬ. Cawˬ a kaꞈ teˇ kaꞈ nyi kaꞈ teˇ cawˬ a g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, chi awˬ chawˇ chaweh te leh awˬ hk'e, yaꞈ taˍ ve a yehˇ yehˇ te ve chi teˇ g'aˇ cawˬ la puiˉ ve, hk'a kaꞈ cawˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ k'o, suhˆ cehˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ awˬ hawˉ g'aꞈ cawˬ la k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'a piˇ cawˬ chehˇ te ve. Hk'e k'o chi hk'e ve nyi ma teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ piˍ tuˬ awˬ pa tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ tuˬ, chi taˇ saˍ laꞈ, suhˍ cehˬ hk'a bon na hk'a bon k'oˆ hk'e le le. Taˇ paˍ, taˇ ve gaˬ ve chaw k'o, g'aˇ hteꞈ g'a ca taˇ piˇ. Oˇ hk'e maˇ te k'o ngaˬ hui maˬ teˇ hkeh tuˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ taꞈ k'o a shu yaˇ cawˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o yaꞈ taꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ hawˍ daꞈ ve, awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o nawˬ, oˇ kaˇ yehˬ te k'o hk'aw e la ve k'o dawˇ leh te leh hk'aw e la ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ liˇ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e k'o oˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ teˇ geh awˬ daꞈ cawˇ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ suhˍ te leh awˬ hoˉ naˬ ve tawˇ hkawˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ hk'e tawˇ hk'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Te leh ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yuˬ laˇ ve hoˉ naˬ teˇ g'uiˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'uiˬ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Saˍ laꞈ ve yaˇ miˇ awˬ te le mvuhˇmiˬ awˬ laˬ taˍ ve le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ aꞈ maˇ leuˆ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ g'uiˇ jaˇ oˬ mehˍ le. Yawˇ awˬ tehˬ g'uiˇ jaˇ oˬ naˉ, awˬ hk'e mvuhˇ jaˇ oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ hpehꞈ ve aꞈ maˇ leuˆ awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ awˬ suhˍ hpfuhˇ a ve le yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ leuˆ g'a lawˬ le. Chi kaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'e le, Ciˇ mehˍ awˬ chehˇ ve meuˇ lonˉ awˬ chehˇ a ve, hk'e miˬ k'oˆ laˇ k'o meuˇ lonˉ uiˍ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaꞈ, shu chaw ceh ca chehˇ a ve, Hk'e k'o awˬ hk'e shu chaw ca chehˇ a ve awˬ mvuhˇ hpeuꞈ, oˇ ve hawˉ lawˉ yaˇ, hk'e chaw yaˇ hk'e k'ai te chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e tawˇ yaw ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e shu hk'e le maˇ peꞈ. Mvuhˇ kaꞈ teˇ chehˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ uiˍ la kaꞈ maˇ peꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ suhˍ hpawˇ a pa taw, hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ, oˇ Laˇ huˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ shu hk'e le ngaˆ hpfuhˇ ve awˬ mvuh naˆ tawˆ e ca shehˉ kaꞈ, teˇ tcuhˉ kaꞈ bon hpfuhˇ k'awꞈ k'ai ve le. Oˇ hk'e bon hpfuhˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ shi awˬ suhˍ hpawˇ a lo k'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ Laˇ huˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ a loˍ ngaˬ teˇ kaꞈ g'aˇ yaꞈ taw ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ k'ai ve teˇ kaꞈ le le, ngaˬ laiˉ mvuhˇ miˬ k'ai oˬ ve le, ngaˬ k'ai k'oˆ jaˇ ve le, laiˉ miˬ k'ai, ngaˬ lehˬ Laˇ huˍ miˉ chaw Laˇ huˍ ve hk'e te k'oˆ taw ve, nawˬ miˉ chaw teˇ peuˬ k'ai awˬ ha teˇ peuˬ htawnˍ k'oˆ law ngaˬ maˇ htawnˍ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e oˇ hk'e teˇ hkehꞈ gaˬ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ laˇ teˇ hk'awꞈ teˇ miˬ chehˇ hk'awꞈ miˇ chi miˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ leh awˬ shu hkawˇ mehˍ ve le, taˍ mvuh taˍ taw e te ve oˇ hk'e ve te laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve a maˇ te leh k'o, ngaˬ hui chaw Laˇ huˍ k'oˆ ve, hk'e k'o le, pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Laˇ huˍ g'a g'a haꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ heˍ le, awˬ viˉ paˍ Liˇ Sawˉ k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ laˬ ve, yawˇ kaꞈ naˉ uˉ tcuhˉ te la piˇ le. Awˬ viˉ paˍ Liˇ Sawˉ le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chehˇ k'o lehˬ, yawˇ lehˬ haw g'aꞈ chehˇ mehˍ le, haw g'aꞈ ve. Aˉ hk'aw chehˇ k'o hk'e vaꞈ tcuhˉ ve le. Laˬ sheh htaˇ piˇ a ve le, awˬ viˉ paˍ Liˇ Sawˉ kaꞈ yawˇ a na miˬ ve le. Bon jaˇ mehˍ, awˬ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ sha jaˇ chehˇ sha jaˇ awˬ lawn le. Chaw hkawˇ shiˍ puiˉ jaˇ, haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ, nyi ma daꞈ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ lo Htaiˇ kawˍ hpawˇ lo kaꞈ ca geuˆ la sheˍ le. Ngaˬ lehˬ hehˉ paˍ hkawˇ maˇ shawˍ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ hehˉ paˍ liꞈ henˇ tcuh ve, ngaˬ hui kaꞈ cawˬ hpawˇ k'ai ve teˇ teˇ yoˬ. Teˇ nyi k'o lehˬ, hk'aˬ teˇ miˬ chi kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve haꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ hehˉ paˍ ca geuˆ la kuiˬ awˬ te lo haw ciˇ kuiˬ lo te chehˇ ve yoˬ le. Kaꞈ k'o, nawˬ hui laˬ k'o lehˬ haw ciˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ, haw paˍ lonˉ a ciˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Hteˇ hkeh ve lehˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ chehˇ hpehꞈ a le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ geh laˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ tawˇ teˇ hpaˍ yaw gaˇ ve ne yaw, ngaˬ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, tawˇ yaw laˇ k'o, tsuhˇ hpu la na kuiˬ hk'e tiˉ baˬ shi paˍ laꞈ ngehˆ hk'e tiˉ k'oˆ yaꞈ hk'e, nawˬ hui yaw laˇ k'o ngaˬ geh nyi ma, oˇ ve nyi ma k'o, oˇ nyi ma shiˍ yaꞈ k'o, yaw gaˇ jaˇ, teˇ hpaˍ yaw gaˇ jaˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui cawˬ kaˬ law k'o, k'oˆ laˇ k'o, hehˆ miˬ ve Laˇ huˍ, chi miˬguiˬ chi teˇ pa chi teˇ piˆ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ suhˍ jaˇ shawˍ jaˇ k'oˆ leh, hehˆ miˬ g'aꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaꞈ laˇ ve le. Chi teˇ piˆ hk'e te leh, miˬguiˬ law k'o, chi beuꞈ miˬguiˬ law k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'oˆ ve le, ngaˬ hui kaꞈ, nawˬ hui g'a lo k'o, ngaˬ geh k'aw daꞈ caˉ daꞈ la ve le. Hk'e te leh miˬguiˬ ve law k'o, miˬguiˬ law k'o, chi ve chi beuꞈ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve cuˬ tcuhˉ cuˬ hk'e le te te ve le. Miˬguiˬ cuˬ tcuhˉ cuˬ k'oˆ laˇ k'o, miˬguiˬ k'o yuˬ ve cuˬ hk'e la leh mvuhˇ hpawˇ ve k'aw daꞈ caˉ daꞈ te le. Yoˬ le, yaꞈ k'aw caˇ ve naˉ le, iˉ kaˆ lawˬ cawˬ a k'o cuˬ tcuhˉ a k'o k'ai gaˬ ve le. Oˇ hk'e le yoˬ le. Ngaˬ dawˇ ve law k'o, ngaˬ dawˇ ve law k'o, miˬguiˬ tiˉ tiˉ yaˇ k'o, hpeh tcuh te tcuh te leh le. PTE show k'oˆ ve k'o law k'o, miˬguiˬ Laˇ huˍ htaꞈ k'oˆ ve, P k'oˆ law k'o, oˇ htaˇ PTE show k'oˆ ve k'o, chi beuꞈ k'o, P maˇ cawˬ, P maˇ cawˬ, P oˇ ve, P maˇ cawˬ, cha maˇ cawˬ le. T cha T cha k'oˆ ve hehˆ paˍ k'o, hk'e te leh chi beuꞈ miˬguiˬ Laˇ huˍ, ngaˬ te k'o Laˇ huˍ k'oˆ k'oˆ k'o, hk'e te leh cha maˇ cawˬ le, T maˇ cawˬ. Miˬguiˬ k'oˆ ve T k'oˆ ve, PT Laˇ huˍ, PT tuꞈ jaˇ, PT chaw ceuˬ le. Teˇ yehˬ laˇ cawˬ laˇ yaꞈ awˬ hk'aw PT chaw, PT Laˇ huˍ teˇ yehˬ, PT tuꞈ jaˇ teˇ yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ le. Hk'e hehˆ miˬ k'oˆ maˇ cawˬ k'oˆ ngaˬ awˬ hk'e chi awˉ taˍ ve le. Hk'e te leh miˬguiˬ PT, PT tuꞈ jaˇ k'o, hk'e te leh T maˇ heˆ le miˬguiˬ, miˬguiˬ tawˇ caˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw g'a, hk'e te chi hk'e cawˬ ve le. PT tuꞈ jaˇ, PT hpehˇ yaˇ, hk'e law k'o, oˇ ve teˇ tcuh oˇ ve, yaꞈ e leh, awˬ hk'aw kaˇ laˇ. Awˬ hk'e kaꞈ, Yoˬ, yoˬ le. Yoˬ, yoˬ. Oˬ, yoˬ, yoˬ, chaw mawˇ ceuˬ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ le hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ, aˉ hpiꞈ meuꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, aˉ hpiꞈ hpehˇ g'a caˇ k'o le nyi ma sha ve ceˇ. A e le a, yoˬ le. Aˉ hpiꞈ hpehˇ g'a caˇ k'o nyi ma sha jaˇ le. Aˉ hpiꞈ maˇ mehˍ law k'o, chi hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ caˇ mehˍ laˇ. Yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi aˉ hpiꞈ lehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ, Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve mehˍ le. Aˉ hpiꞈ chi awˬ hk'e maˇ hkeh g'a chiˇ caˇ gaˬ ve. Nawˬ tsuhˇ g'aˆ shaˍ hk'a lehˬ peˬ taˍ la aˉ lehꞈ taˇ kuiˬ ceh te caˇ ve le. Oˇ kaˇ g'awˬ caˇ maˇ gaˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi mehˍ ve aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Mehˍ ve aˉ lehꞈ aˉ hpiꞈ hk'e hpehꞈ piˇ. Shu caˇ kaꞈ oˇ Laˇ huˍ yaˇ chi hk'a tehꞈ mehˍ ve aˉ lehꞈ aˉ hpiꞈ chi leh awˬ caˇ gaˬ ve le. K'o, hto chi ve, tuˍ tsuhˇ ve chaw ngaˬ nyi yaˇ chi te laˬ mawˇ jaˇ-oˬ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Covid te htaˇ hk'aˬ te leh chi teˇ hkui hk'a dehꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tuˍ tsuhˇ piˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le. Maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Hk'e k'o hk'e awˬ hk'aˬ lehˬ awˬ te leh awˬ hk'e, chaw paˇ ve uˉ paˇ k'ai maˇ gaˬ ve awˬ pa taw, mvuhˇ awˬ hkawˇ mvuhˇ awˬ shaˉ htaꞈ yehˇ leh hk'e tuˍ tsuhˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ laꞈ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le. A ve Covid te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ dawˬ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ nyi yaˇ kaꞈ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh, oˇ teˇ moˍ g'a caˇ tuˬ ve chaw paˇ ve tuˍ tsuhˇ piˇ, oˇ paˇ ve chaw le. Cawˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw caꞈ kaꞈ piˇ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ nyi ma tuˬ ve hk'e caꞈ piˇ taw piˇ ve. Ga piˇ puiˉ ve oˇ tawˇ la ve k'o, nawˬ ca teˇ mehˆ ga piˇ ve kaꞈ tawˇ la ve. Hk'e k'o, bon jaˇ le chi teˇ pawˆ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ sheˍ laˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hui co-e kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ sheˍ laˇ ve, yaˇ paˍ Daˍviˆ teˇ peu taˇ la heˍ le, yaˇ paˍ Daˍviˆ le chi kaꞈ yaˇ paˍ yoˬ le. Mawˬ law k'o le yawˇ htaꞈ na nyi piˇ le yuˇ a mawˬ law k'o, ngaˬ ve yaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tcuhˉ k'oˆ piˇ a. awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีค่ะ ทุกคนมีความสุขไหม Nawˬ ha lehˬ shehˇ laˇ. Yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ yaw poˆ law mehˍ ve chi beuꞈ yaˇ chi le hk'e k'o, chi teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ Diˇsiˍ meh ve le, Diˇsiˍ meh ve le, yawˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ teˇ peuˬ yaw piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yaˇ paw daꞈ ve awˬ maˬ kaꞈ jaˇ mehˍ, jaˇ mehˍ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ Diˇsiˍ le chi teˇ g'aˇ yaˇ miˇ Juˬ viˆ le, Juˬ viˆ meh ve le, heh nawˬ kaꞈ tawˇ tcuhˉ yaw piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ ce le. Hk'e te leh, caˬ hkaˉ pu na hkaˉ pu, ngaˬ hui ve oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ cawˬ, mvuhˇ lawˇ mvuhˇ miˬ, aˉ htaꞈ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ yaˇ law k'o, nawˬ hui nehˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui hk'oˆ law k'o g'a kaˇ cawˬ ve, oˇ ve Teˇ cawˇ meuˬ aˉ le awˬ le, g'a yaꞈ k'ai cawˇ law le hk'e k'o, teˇ cawˇ meuˬ aˉ naˉ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ kaꞈ awˬ bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ heˍ law le. Yaꞈ nyi teˇ hk'aˇ gaˬ la leh le te caˍ te taw laˇ ve, haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a ma hk'aˇ k'oˆ naˉ cawˬ kaꞈ meh hpaˉ tuˬ hk'aˇ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le te caˍ te taw laˇ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ le ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ, chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hkui chi laꞈ chi lehˬ, choˬ laˇ htaˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la ve yoˬ. Teˇ kaꞈ ke, yaꞈ nyi ceuˬ ke chaw oˬ, hk'a k'awꞈ ke le, teˇ g'aˇ hui hui ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui tuˬ poˇ laˇ kuiˬ jaˇ lo kaꞈ, nawˬ hui tawˇ hpehꞈ piˇ ve awˬ hk'aˬ htaˇ awˬ ceuˬ g'a kaˇ te ve hk'e te leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo k'o, nawˬ hui ve oˇ ve shaw hkawˇ k'aˍ ve, shaw hkawˇ k'aˍ ve teˇ pawˆ na gaˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te leh, miˬ hui law k'o, laꞈ htaˇ suhˉ ehˍ te leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh chi piˇ le. Hk'e te yawˇ hui shaw hkawˇ teˇ cawˬ a maˍ laˇ piˇ le. Chi teˇ pawˆ awˬ lawn k'o oˇ ve tuˬ shawˍ hk'aˇ cawˬ laˇ ve le. Chi teˇ pawˆ k'o teˇ g'aˇ hk'aˇ yaˇ shiˍ k'oˆ laˇ leh maˇ lehˬ keu la piˇ le. Yaꞈ nyi chi hk'e oˇ ve chaw kaꞈ keu leh awˬ hkawˇ ดนตรี le, ดนตรี oˇ ve maˇ yuˬ laˇ law, music k'oˆ ve le, oˇ ve maˇ yuˬ laˇ law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ka le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ k'o naˉ le, a maˍ laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ la piˇ le. Hk'aˬ maˇ haꞈ le k'oˆ ve le, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ laˇ k'o, awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ le. Hk'e k'o yaˇ hk'a dehꞈ paw le, a ma te ve k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ mehˍ la le. Yawˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ leh yaˇ maˇ paw law k'o Laˇ huˍ chaw ceuˬ i k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ hk'a dehꞈ paw le, paw g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ chi nawˬ hui yaˇ maˇ maˇ paw la maˇ tuˬ awˬ pon naˉ hk'aˬ maˇ haꞈ le k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a le. Awˬ tcuhˉ cehˇ k'a kaꞈ hpehꞈ shaˍ ca kaˇ bon. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ cehˇ k'a le, hk'aˬ maˇ haꞈ le k'oˆ ve le. Teꞈ htiˇ a ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ le awˬ tcuhˉ cehˇ k'a le. Teˇ nyi shehˆ k'oˆ mehˍ le. Teˇ nyi shehˆ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi to htaꞈ nawˬ hk'e liˇ daꞈ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ-oˬ, nawˬ chaw ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi to htaꞈ nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve Laˇ huˍ-oˬ, a mawˬ. A piˇ k'o, a htoꞈ le Laˇ huˍ, haꞈ jaˇ k'oˆ maˬ, awˬ tehˬ laˇ Laˇ huˍ hk'a maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ-oˬ, a heˆ le awˬ k'oˆ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve chaw maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o teˇ a g'a. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi to htaꞈ nawˬ hk'e liˇ daꞈ ve mehˇ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi to htaꞈ nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve Laˇ huˍ-oˬ, a mawˬ. A piˇ k'o, a htoꞈ le Laˇ huˍ, haꞈ jaˇ k'oˆ maˬ, awˬ tehˬ laˇ Laˇ huˍ hk'a maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ-oˬ, a heˆ le awˬ k'oˆ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve chaw maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o teˇ ma laˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. 谢谢。 谢谢。 Nyi hk'e law k'o, hpawˇ miˇ ca g'a le, a dehꞈ taꞈ k'aw taꞈ leh, oˇ hk'e pehˇ tuˉ sha tuˉ lehˬ hk'e, teˇ geh oˇ ve pehˇ piˇ shaˍ pui hawˇ hk'e te hpehꞈ taˍ ve le. Hk'e te leh chi beuꞈ yaˇ la, oˇ hk'e maˇ k'oˆ law ma, hk'aˬ hk'e g'a. Oˇ ve yaꞈ puiˉ k'o, yawˇ hpaˍ taꞈ ve k'o, ngaˬ te k'o, oˇ hk'e k'o, kaꞈ maˇ leh k'ai, ngaˬ maˇ te g'a k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ yehˬ te ve lo, teˇ k'o, bon g'a te yoˬ. Yaꞈ sha bon sha g'a, haˍ bon g'a teˇ geh awˬ nyi haˉ k'o hk'e te k'oˆ ve le. Teˇ nyi lo k'o, chi beuꞈ haˍ k'oˆ ve teˇ nyi lo k'o cawˬ haˉ k'oˆ ve, hk'e te leh, miˇ hpaˇ ma k'o hk'a dehꞈ taꞈ k'aw taꞈ le. Chi awˬ hk'e G'uiˬsha hpaˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha g'uˇ hk'e g'oˬ leh nyi hk'e htaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpaˍ laˇ ve le. G'uˇ hk'e maˇ tuˬ chi shiˍ ceh lo k'o, nyi hk'e lo k'o hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ. Hk'a peu-eˬ hk'a chaweh chaw geh yawˇ nehˬ miˇ hpaˇ ma hk'e te chi hk'e te haꞈ daꞈ le. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ law k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ puiˉ ve law k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpehꞈ sha paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ hk'e k'o le, ca suhˉ dawˬ suhˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon chaw hpaw e ve ceˇ. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw chi naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ jaˇ le hk'a dehꞈ g'a haꞈ daꞈ ve le. Nyiˇ hpawˇ ma k'awꞈ taˍ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ jaˇ ve k'o le. Oˇ ve k'oˆ a laˇ k'o shu kaꞈ ngaˇ hkaˆ k'o nawˬ kaꞈ ngaˇ hkaˆ, shu oˉ k'oˍ chiˇ k'o nawˬ kaꞈ oˉ k'oˍ chiˇ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ le. Nyiˇ hpawˇ ma k'o hk'e te leh hk'a dehꞈ g'a tcuhˍ daꞈ g'a k'awꞈ taˍ ve miˇ yaˇ hk'a dehꞈ hu liꞈ chi mvuh mvuh jawˬ taˆ e piˇ. Hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui ve oˇ ve yehˬ suhˍ k'a suhˍ hu la piˇ le. Oˇ hk'e te awˬ hk'oˆ caˇ mehˍ.